Gözlerinizi kapatın ve bir anlığına düşünün. İnsanlık tarihinin gördüğü en büyük, en zengin imparatorluklardan birinin serveti. Toprak altında gizlenmiş, dokunulmamış duruyor olabilir mi? Tanrıların bile kaderini belirlediği o kadim coğrafya. Truva. Homeros'un destanlarında bile zenginliği efsaneleşmiş bir şehir. Büyük savaş sona ererken Truva'nın çaresiz kralı Priamos, sadece şehri değil, imparatorluğunun tüm altınını ve mücevherlerini kurtarmak için son bir plan yaptı. O servet, o kutsal emanetler, Truva'nın kalın surlarının altında oyulmuş, kimsenin bilmediği gizli bir tünel labirentine indirildi ve girişler mühürlendi. Sonsuza dek kaybolmaları gerekiyordu. Yüzyıllar sonra bir adam, o hazineyi bulduğunu iddia etti. Ama hikaye, arkeoloji tarihinin en büyük hatasıyla başlıyordu. Bugün tarihin en büyük arkeolojik skandalına dalıyoruz. Truva'nın altında hala yatan o gerçek hazinenin Schliemann'ın neden gözünden kaçtığını sahne sahne ortaya çıkarıyoruz. 1870'li yıllar. Truva efsanesine takıntılı bir Alman iş insanı olan Heinrich Schliemann, Anadolu topraklarına ayak bastı. Schliemann bir arkeolog değil, bir hazine avcısıydı. Tek amacı Homeros'un anlattığı altını bulmaktı. Bilimsel kazı yapmak yerine şehri ortadan yaran devasa, acımasız hendekler açtı. Amacı en derindeki katmana en hızlı şekilde ulaşmaktı. Ve sonunda 1873 yılının o meşhur gününde bir toprak yığınının içinde o hazineyi buldu. Priamos'un hazinesi olarak adlandırdığı altın, gümüş ve bakır eserler. Bulduğu diyademler, kupalar ve mühürler dünyanın gözünü Truva'ya çevirdi. Ancak buluşunun sevincini yaşayamadı. Hazineyi Türkiye'den kaçırmak zorundaydı. Osmanlı yetkililerinden gizlice serveti kaçak yollarla Avrupa'ya götürdü. Truva'nın ilk büyük sırrı toprak altında değil, uluslararası bir skandalın tam merkezinde doğmuştu. Ama Schliemann'ın o kadar çok acele ediyordu ki yaptığı en büyük hatayı fark etmedi. Truva basitçe bir şehir değil, üst üste yığılmış 9 farklı medeniyetti. Tarihçilere göre meşhur Truva Savaşı'nın geçtiği katman Troya 6 veya 7 katmanıydı. Bu katmanlar gerçekten büyük bir kuşatma ve şiddetli yangın izlerini taşıyordu. Ancak Schliemann heyecanla bulduğu o görkemli hazineyi bu katmanlarda değil, ondan 1000 yıl daha eski olan Troya 2 katmanında buldu. Yani Schliemann'ın Kral Priamos'un mücevherleri dediği eserler aslında Priamos doğmadan çok daha önce toprağa gömülmüştü. Bu arkeoloji tarihinin en büyük yanılgılarından biriydi. Schliemann yanlış altınları bulmuştu. Peki, Homeros'un bahsettiği asıl hazineye ne oldu? Asıl Truva'nın surları sadece taş değil, aynı zamanda umutsuzluk ve son umudun deposuydu. Şehir düştüğünde yalnızca kaçırılabilenler değil, tüm imparatorluk serveti tehlike altındaydı. İşte sır bu duvarların hemen altında yatıyordu. Schliemann'ın gözden kaçırdığı dev bir yapı. Teoriye göre Kral Priamos ve danışmanları sarayın altından başlayan gizli bir tünel sistemi inşa ettiler. Bu tünel sadece altınları değil, aynı zamanda kültürel önemi olan kutsal eşyaları ve tabletleri saklamak için kullanıldı. Bu, Truva'nın tüm tarihini ve kültürünü taşıyan asıl manevi hazineydi. Antik anlatılar, bu tünelin girişinin usta bir şekilde gizlendiğini ve sadece kraliyet ailesi üyelerinin bildiği bir mekanizmayla çalıştığını belirtiyor. Arkeologlar, Schliemann'ın açtığı yıkımdan geriye kalan kalıntıları incelerken, bu gizli tünelin izlerine rastladıklarına inanıyor. Ancak tünel, yüzeyden yüzlerce metre derinde, taş ve toprak altında kaldı. Peki, bu büyük sır nasıl çözülecek? Cevap, modern teknolojide. Yere nüfuz eden radar, GPR ve LIDAR taramaları. Arkeologlar, kazının tahrip etmediği çevre bölgelerde sistematik taramalar yapıyor. Bu taramalar, derinliklerdeki doğal olmayan doğrusal yapıları tespit etme potansiyeline sahip. Bazı kazı notları, daha önceki küçük kazılarda derinleşen bir kuyudan bahseder. Antik metinler ve tablet fragmanları bir son sığınak ve kraliyet kapısından bahsediyor. Tünel sistemleri
Antik dünyanın kuşatmalara karşı kullandığı standart bir savunma ve saklanma yöntemiydi. Tünelin kapalı kalması, içindeki organik ve metalik eserlerin zamanla bozulmadan kalmasını sağlayabilirdi. Uzmanlara göre gerçek hazinenin değeri Schliemann'ın bulduğunun kat kat ötesinde olabilir. Ama bu hazinenin küçük bir parçası bile büyük bir krize yol açmıştı. Schliemann, hazineyi kaçırdıktan sonra Avrupa'da büyük bir gösteri başlattı. Hazine önce Almanya'ya gitti ve Berlin'deki müzelerde gururla sergilendi. Türkiye, o dönem Osmanlı, Schliemann'ı mahkemeye verdi. Yıllarca süren hukuki ve diplomatik bir savaş başladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında hazinenin kaderi tekrar belirsizliğe gömüldü. Hazinenin Berlin'den alınarak Sovyetler Birliği'ne kaçırıldığı ortaya çıktı. Bugün eserler Moskova'daki Pushkin Müzesi'nde sergileniyor. Truva hazinesi, 3 ülke arasında süregelen ve asla bitmeyen bir diplomatik savaşın sembolü haline geldi. Gerçek hazine nerede olursa olsun, Truva'nın mirası, mülkiyet, etik ve tarihsel adalet üzerine sorular sormaya devam ediyor. İşte Truva hazinesinin perde arkası, arkeolojinin en büyük hatası, en büyük skandalı ve en büyük kayıp sırrı. Truva bugün sessizliğini koruyor. Ama her ziyaretçi ayaklarının altındaki taşların binlerce yıllık bir sırrı sakladığını biliyor. Peki ya o yeraltı tüneli? Ya Kral Priamos'un asıl serveti hala karanlıkta bekliyorsa? Bu sadece bir başlangıçtı. Anadolu'nun derin sırlarına yolculuğumuz devam edecek. Sıradaki videomuzda. Karadeniz'in dibine inecek, Cenevizlilerin ve Osmanlı'nın yuttuğu kayıp filoların izini süreceğiz. Serinin hiçbir bölümünü kaçırmamak için hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anadolu'nun sırları seni bekliyor.